Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Un bon tardi, bon tardi, bon pini na bo programa preferi Deporte den Merdia hunto ku 94.7 Voz di Boneiru, e stashon ku ta keda pegá te den bo kurason. Para ke tuyo? Esaki ta Ryan Marta, bo servidor. Awe nos ta den e programa Batata Kayente Merdia asina aki. Hunto ku mi ta Ghislaine Mackay. Awe nos ta bai papia ku e hoben damita aki over di e deporte di rugby. Ghislaine, un bon tardi, bon bini den nos programa. Danki danki p'e oyento. Danki pa e espacio ki nana. Yes. Mi ke bisa mesora tambe, oyente, abo ku ta skuchando radio, meskos ku ami, si bo tambe ke sa mas tokante di e deporte di rugby, bo ta liber pa asina ke yama hasi bo pregunta. Pero laga mi sali dal bai Ghislaine. Konta nos un tiki over di e deporte di rugby. Manera mi a komprondé esaki resientemente a wòrdu introdusí na Boneiru. Di unda esaki a bini? Kiko bo afiliashon i bo afiniteit ta pa ku e deporte di rugby akinan na Boneiru? Bon, sí, dus e rugby eigenlijk ta un deporte hopi dinámiko, mi sali por esei. E ta un deporte ku e ta move konstant, dus no tin momento ku bo ta para ketu riba vèlt. Dus konstant bo ta bezig riba e deporte. E deporte originalmente lo sali fi Inglatera. Ok. Dus, pero ami personalmente a sera konsi deporte na Kòrsou. Temprano mi biba na Kòrsou, mi a sera konsi deporte einanan. Mi a hasi deporte te ku dia mi a kaba studia mi mi estudio na Kòrsou i mi bai studia na Bèlgika. I nan mi a sigui ku e deporte tambe na e stad di Brugge. Mi a den e team di Brugse Rugbyclub. I einan mi a sigui ku e deporte. I m'a bin kinan, m'a kaba studia, m'a bin kinan bek i m'a sinti falta di boso kara. Bon, e deporte ta un deporte hopi dinamiko, pero ta un deporte tambe hopi adiktivo. Dus ora bo hunga e deporte, bo kai den dje, den e swing ku ah no, e koke ta dushi, bo gusta e sistema, bo ta den. Ok. Dus ora ei bo no, bo no ta kita fácilmente for e deporte. Dus Bo ora ta ei. siendo nan curioso pa sa mas y asina ki bo ta Sí. trek na mesora. Kon palaga, ser. Dus ora i dje nana ya, m'a bin Boneiru, no tin e deporte ki na Boneiru, dus ora ei m'a tuma kontakto ku mi amiganan di Boneiru, di di Boneiru ki nan ku mi konosé ku ta Fali Felipe, nos presidente di rugby i nos Ede Kalms tambe ku ta nos penningmeester, nos a sera huntu. I sera kabes i nos disi bo sa kiko? No, balanda rugby na Boneiru kinana i awoki rugby ka ya kaba tin un luna kaba na Boneiru kinana ta existiendo. Bon, si mi ta komprende bon bo menshoná dos nòmber awor i anto tambe bo menshoná posishonnan. Si mi por komprende bon ora ei bosan ofisialmente a lanta un rugby bond òf esaki ta forma parti di un rugly club? No, dus nos tin e Rugby Federation, dus e Bonaire Rugby Federation, ku ta e bestuur. I bo dje bestuur nos tin e clubsnan, dus e promé clubnan di hende hòmber ta Arawak Rugby Club, esei ta esun di hende hòmbernan, i esun di hende muhé ta Anchor Wolves Rugby Club. Kon? Dus Anchor Wolves. Anchor Wolves, oké. Sí, dus nos tin e dos clubsnan, un pa hende hòmber, un pa hende muhé. I automaticamente si mas hende sigui bini, mas club tambe ta lo lanta ora ei, sigur sigur. Bon, si nos tin un club di hende homber, un club di hende muhé, unda otro clubnan pa boso kontra dje ta? Si, pasobra dor ku aki nan nan e deporte ta nobo. Ok. E deporte ta nobo, tur hende konosé voetbal so. Voetbal, softbal, e deporte nan konosé. Dus e deporte nobo i pakiko den sentido di e ta nobo tambe so dor ku den otro deportenan, voorbeeld voetbal, basketbal, tur deporte bo ta bai dilanti ku e bala. Den rugby e ta net kontrali. Bo ta pasa e bala patras pero bo ta kore bai dilanti. Ok. So de kada bes e bal tin ke wòrdu patra pasa patras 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 pero den di sentido ku bo no sigui bai dilanti bo no keda kore bai dilanti ku e bala pa bo pasa patras. Bo keda para patras stenshonar e nana kaminda kaminda nana i ora bo pasa e bala patras e bal sigui patras ora bo ta pèrdè meter riba vèlt. Bo ta tin ku bo ta kore bai dilanti i pasa e bala i asina bo ta haña meter riba e vèlt ku bo bai dilanti ku bo tim. Dor ku aki nana e deporte ta un deporte nobo, dus ora e nos lanta promé e dos timnan so, dus ora un tim pa e hende hòmber un tim pa e hende muhé. I den Karibe akinan so e deporte ta un deporte hopi popular. Ok. Dus ora Kòrsou tin nan tim, Aruba tin nan tim, Trinidad and Tobago, Barbados, Bahamas, Sint Thomas, Sint Maarten, dus e ta un tim hopi hopi, e ta un deporte hopi hopi popular den Caribe. Dus ora den Caribe so ya caba nos por bay biaha bay yen lugar. Aki na Boneiru dor cu ta un deporte nobo nos no tin e chance ainda di lanta varios team. Pero ora nos haya suficiente hende dus ora cu nos por crea so cada team ta consisti di diescinco hende. Dus ora awo cu nos tin bo bisa nos tin banda di 30 hende di hende homber dus ora cu nos por traha dos team si. Pero dor cu ta nobo nos ta lag'e tog wel te cu na uno y tiki tiki nos lo lanta e mes mas team na ora na Boneiru ki nan. Mirando e popularidad lo bay crece ki nan na Boneiru di deporte di rugby. Ok, ora bo ta papiando di diescinco persona pa ekipo, esaki ta consisti Di e personanan ku ta riba vèlt òf di e sinku persona ta personanan ku ta konsistí e suplentenan tambe kambionan? No, esaki ta personanan riba vèlt. Ku suplente riba dje ta bai bira un total di bintikuater hende. Oké, Riba e ideal, e e e e senario ideal ta bintikuater persona, di kua diesinku riba vèlt, bo tin nuebe kambio. Sí. Pasobra nos ta pena diesinku i mester ta e parti di fifteens. So den rugby bo tin varios divishon ku por hunga rugby. Bo tin e e five ku ta beach, dus ora e sinku hende riba vèlt. Bo tin e sevens ku ta shete hende riba vèlt. I bo tin e fifteens ku ta diesinku hende riba vèlt. Dus ora bo tin tur e e divishonnan aki den e deporte di rugby. Oké, bo tin sinku kontra sinku, shete kontra shete. Diescinco contra diescinco. Sí, okay. Awor aki nos ta concentrando na Boneiru pa e parti di diescinco contra Nos ta diescinco. gusta riba eigenlijk tur. Tur, bon. Nos tin nos parti di beach, ku nos ta traina Sorobon. Tur Okay. seis or djamars, nos ta traina Sorobon. Ku gran yudansa di um, Don Andres, ku a yuda nos ku e kabuya. Okay. Dus ora ku nos tin nos veld na Sorobon en anan. Um, nos tin djamars, djama, um, djaweps. Djarason, sorry, djarason, nuebor na Ilion Flores y djadomingo tambe na Ilion Flores shetor djanochi. Y pero e dia nei nos ta train echt e direccion di sevens cu fifteens. Ok. Bon, den kuadro di esaki mi sa awor aki di e deporte, bo ta mai, bo ta bai un moveshon ku bo tin ku bai dilanti, e bala mester wòrdu pasá patras. Ma yegi wak e dere e e e e e e deporte aki na televishon di kua mi ta gusta mas tantu ta e haka. Mi ta spera ku boso ta bin ku esei tambe promé ku weka. Pero si no, nos ta sigui konsentrá riba esei. Pero lokual ku mi ta mira tambe e e e vèlt no ta un vèlt stret. Si mi no tin era ora bo ta hunga normalmente pafó òf ta mi idea esei ta. Awor aki bijvoorbeeld nos ta hungando riba un veld akinan na Boneiru si nos kue bo tin ku sali di un banda e otro banda. Kada un tin field goals nan ku bo tin ku kore pasa si mi no tin era. Pero e veld ta un veld stret òf e ta un oval rondó kon esaki ta? No no e ta un veld stret e ta un veld stret Stret si oke e ta un stret e veld ta stret. di meskos ku bijvoorbeeld American football bo por bisa asina tambe. Pero tin tambe field goals nan ku bo por wòrdu traha manera American football òf esei no ta asina den rugby? Kon esei ta wòrdu hinká? Esei ta nos yama nos conversion. Dus ora e keda pasa kada bes ora bo score bo punto bo sa yama na ta un deporte di Inglatera dus ora e hopi di e kosnan ta wòrdu basa na ingles. Dus ora ora nos bo bisa score pero nos ta yama un try. Ora bo try Bo pone bala patras di e field point e por eina bo ta haya sinku punto pa bo team. Okay. I di e sinku punto bo ta haya chance di score dos mas erbij ku ta e conversion. E por bo ta haya chance e por di kick e bala pa mei mei di e dos postnan ku tambe tin di American football. Bo ta kick e bala. Si e bala pasa door bo ta haya bo dos extra puntonan ku total di shete punto kada bia ku bo ora mak un try. Ok. So si awo toevallig bo no a mak bo conversion e por a keda gewoon ku e sinku punto so or ei pa bo team. Ok. Ami ta bisa semper mi ta wak e deporte aki na televishon. Anto semper mi ta tantu American football ku rugby. Anto ami ta bisa por ta lokual ku otro hende pensa mi ta wak e deporte mi ta bisa antiano no pon e koi no. No, no, Dikon mi ta no. bisa antiano no pon e koi paso akinan bo sa bo trapa riba hende su pia den fiesta mes nan ta bira agresivo. Imagina bo bo ta hunga den un deporte ku bo trabou ta Feliciano Pa hurt di otro persona dor di rank'é, trek'é, trapa riba su pia, bent'é abou. Òf mi no ta mir'é asina. Mas tantu ku bo por. Sí. No, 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 no. Dus rugby e tin su reglanan. Ok. Un hende ku no tin e konosementu di rugby ta mira, ai, e deporte ta hopi chaotic, hopi problema pa sali afó ku tur e kos ei. Sí, mi ta komprende e punto di bista ei. Pero e deporte tin su reglanan ku loke bo no mag hasi òf no. Sorry. Pasa mi dor di nan, por fabor. Pero e tramen di pia ei, no tin mag. Si ref mirele, bo ta karshe, bo ta bai pafó, mesora. Tackling, di American football. Un parti di American football, bo tackle unda ku ta na e grupo di persona. Pasobra ya, nan tin nan helm, nan tin nan protection gears, nan tur kos ei. Rugby, bo ta gewoon bo t-shirt ku bo short, bo tin bo bisti. Dus ora ei bo no tin ègt tur e protection gears. Dus ora ei automaticamente tin e regla ku bo mag di tackle solamente di schouder bai abou. E siña ta stroba mi. Bo, sí, dus ora ei bo no tin mag di tackle na karganta bai ariba. Si bo tackle na karganta bai ariba proposito òf aksidente mes, bo ta haña bo ta sali for wega. Ref, e ref ta asina serio ku nan ta bo kachi kachi kura ba sali for wega mesora. Ok bon. Bo mag tackle di schouder bai abou. Sí. Um, esei mi mag tene e persona su shirt. Otro foi futbal ku bo no mag tene e persona su shirt bo ta haña kaartje geel. Den No. rugby mi draai man ta e shirt ma haña tene. Bo por tene. Mi draai man karson haña tene kita karson mes mi abou tackle na pia. Bo por tene. Ok bon. Um, Den kuadro di esaki tambe ora ei nos ta papiando awor di karchi geel. Kuant ki koló di karchi tin, ki tipo di karchi tin, anto kiko e karchinan ta nifiká? Karchi geel ta mengo ku den futbòl, dus e gewoon solamente nos si ta mag baha afó. Dus ora bo ta, nos ta mira sin bin, nos ta mira. Dus ora bo haña bo karchi geel riba futbòl, bo ta keda riba vèlt, bo ta sigui hunga bai, gewoon ku bo karchi geel. Den rugby bo bo karchi geel, bo tin ku baha afó e vèlt. Ok, pero bo ta keda ku un gadó ménos òf Bo bo ta mester keda ku un replacé? gadó ménos. Ok. Bo ta keda ku un gadó ménos, bo ta baha e vèlt, bo ta sinta sinku minüt den sinbin i despues sinku minüt bo ta bai bèk riba vèlt. Wow, sinku minüt ta hopi. Ora mi ke sa, sorry, mi ta bin bèk riba esaki pasobra mi ke sa karchi kòrá tambe, pero. Karchi kòrá si ta karchi kòrá ta gewoon for bo ta. Dus bo ta bin bèk aden. Pero ora bo ekipo tambe ta keda hunga ku un gadó ménos Un e gadó resto di wega. ménos, si. Anto, mra, kiko E si ora mi. e nana ora e otro team tin ku usa e avance ei pa score un try. Ok, Pasobra bon. nan ta un jugador menos. Exacto. Naturalmente esei ta keda meskos ku otro Dus ora ta deportenan. pesei, ta pesei e reglanan ta asina strikto ku un jugador facilmente no ta bai hasi e onsportiefheid, no ta bai hasi e e e unfair play. So Ok. tur hende ta keda tòg bai riba e fair play di e deporte. Pasobra si bo sa kaba ku ni maske bo haña e karchi hel, pafó bo ta. Den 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 rugby e kapitan so tin mag e bai na e ref i papia ku e ref bisa ref supliká pa su hungadónan bisa kiko a pasa durante den e wega dikon por ta e hungadó ta rabiá dus e kapitan so un hungadó no tin mag e bai seka e ref e hungadó bai seka e ref e tin chèns di haña karchi hel. Ok. Dus e wega ta asina stricto cu e tin e reglanan stabil asina cu ta pa evita e parti nee. So dor cu tin deporte cu bo tin tackling tur esnan pa evita e parti ey di onsportiefheid bini na wega. E pero bo ta kere hunga mas tanto posibel e fair play pasobra ni maske bo ta bisa un hende Bo bisa den e e e tackling na e persona por ta ata bo tenchi, bo no a gusta, awor luego bai bai bring un pelea riba veld ei. Siguiente bia bo ta bai hañ'é bek den un tackle, e lo bai tin un bal un ora para bo dilanti ku bo por haña chèns di tackle e. Bueno, djis meskos ku eigenlijk tur otro deporte, warda bo chèns bo ta saka Warda bo bo sla. chèns, si, warda bo chèns bo ta haña bo sla bek, fechi. Si, So oké. e e e parti pa bo bisa no, mi ke bai bringa riba veld pa saka mi sla afó. No mester sa bo karchi ta wòrdu partí, bo ta sali af'e vèlt i bo tim ta wòrdu pedegá p'esei ora ei. Ok, den kuadro di esaki bo ta bisa ora i sinku minüt bo ta keda seka karchi gel. Esei ki men kuantu minuut, kuantu kuant mane tin tin mas ku quarter mane nan ta yama nan na ingles quarters den American football si mi ta kompara un tiki gelijkenis. Kuantu minuut bo ta hunga den un wega di rugby? Dus e wega di fifteens ta ochenta minuut, dus dos bia kuarenta. Dos bia kuarenta, Dos oké. bia kuarenta nos ta hunga. Oké, bon. Bo tin dos bia kuarenta. Esaki mi tin ku konsiderá bo ta kuminsá di kua sero pa kuarenta stret. Tin half time den e cuarenta nan ey of tin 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 time outs con con esey con esey ta bay? No, dus bo ta hunga di cero pa cuarenta minuut y ya si tin injury time tambe bo por bo bay un tin mas 42 minuut pero te cu cuarenta bo bisa te cu cuarenta minuut. Despues bo tin bo half time. Dice half time atrobe e siguiente 40 minuut dan ora e pa yega 80 minuut. Pero no tin time out in between? No, no tin no, time out. No ta otro for di for di for di kwe mi kwe? American football no tin time out akinan? No, pasei, dus esei ta e diferencia entre American football ku rugby. Rugby. Pasobra American football bo tin e cambionan di posicionnan ku tur ku Si. subi riba veld i baha fi veld. Want akinan tur hende ta hunga eigenlijk. Rugby Tur hende ta riba veld e ora ei. Tur diesinku hende ta riba veld. Si ta pensa di un deporte asina dinámiko, asina aktivo, sodo ku bo ta konstant bezig. No tin momento ku bo ta keda Ta hopi ah no. intensief. Si, no ta un momento ku bo ta keda para riba veld i bo keda gewoon wak bala bai dilanti. Awo, e Bo ta kambionan, nan ta doorlopend manera bo ta hasi bijvoorbeeld seka futbal hubenil, Ku bo ta hasi e kambio gewoon sin anota refi pero un tin ku sali ba of kon e kambio No nan ta no, tuma bo luga? tin ku anota refi, bisa refli ku bo ta hasi un kambio delantá e por e bo por hasiel. Si no tambe bo por hasi kambio durante half time e por esi tambe bo ta hasi ora bo ta Abo bisa ref. Un hungadó ku sali por drenta bek? No, no. Si e si e tin un injury e por a dura asina tantu promé ku e injury pa bai bek riba vèlt e por e bo por hasi e kambio ei ora ei pa bai riba vèlt bek. Pero normalmente bo sali for e veld, bo no por bai subi e veld bek. Kwen ora bo hasi un kambio riba un persona bo sa ta kansa bo for pero ta bo best player, bo sak'é afó e no por drenta bek. No por drenta bek. Kwen eigenlijk e promé djesinku nei ta sumamente importante. E promé kuarenta minuut djesinku. No, no, e promé djesinku hungadónan. Kwen si bo tin Ah, si, djesinku e promé hungadónan, djesinku ta nan djesinku ei bo ta bai guera kuné, Si. nan kansa durante de kuarenta minuut ei, ta ta bien afó numa kambia pa otro en Kambia pa principio. otro hende. Ok bon. Den kuadro di esei, den e deporte bo tin e dos bia kuarenta minuut na wòrdu kuminsá, bo ta hunga diesinku hungadó, kambio no mag drenta sali. Awor mi ta tin un pregunta mas tokante di deporte aki den mi kabes. Laga nos bisa asina aki, ta tin momentonan tambe den rugby bo ta mira ku e bala tur hende ta manera bòsha riba otro. What does that mean? Bòsha riba otro. Of esei no ta sosodé? Of ta mi idea? Ya, bo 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 mi sa bo ta pensando den estilo di scrum. Wak, bo ta bin ku un palabra difícil. No, no, no. What the hell? Kiko ta un scrum? Kaminda ku mi ta komprendé si bo ke men ora ta bòsha riba otro. Splika mi, no worry. Splika mi kiko ta un scrum. Un scrum ta ora ei ora un un fout koregí bai riba vèlt, dus bo Pasa e bala, e bala bai dilanti lugar di patras. I pe ora ei pa bo e wega boro even geveel, um, even parti bek atrobe, bo ta hasi un scrum. Dus ora e scrum bo ta bo ta para e wega, e hungadónan grandi dikinan ku ta hasi mas tantu dje tacklensnan, e promé ochonan. Nan ta bini huntu ku e promé ocho ochonan di e otro team. I na e nan nan ta bai clash den otro den ya nos ta bai un scrum. Kaminda bo ta debe bringa p'e bala. Ok, ami ta kla pa bringa aki p'e bala. Sí, dus esa e ta ègt bai uni ku otro. Dus ora e ta bai ègt bai drenta uni ku otro. Sí. I pe ora e bal ta bin mei mei. O ken mag ku e bala ei? Dus p'esei, dus ora esun bala ta wòrdu presentá mei mei paden. E por e personanan mei mei, e persona ku e number number dos, ku nan ta yama nan e hoekersnan, nan so tin mag di bai bringa e bala mei mei ku nan pianan pa hoek e bala manda patras pa nan team. Anto ora bo tin eigenlijk men si mi ta come den ocho di un banda, ocho di otro banda. Mei mei tin e dos number dos nan ku nos ta yama nan den kas aki hookers nan. Hookers nan. Anto nan mi ta suppose ora e palabra ta bisa hook men nan tin ku hook e bala ku nan pia. Manda e patras. Anto si niki trek Trek e manda e patras. Anto si e bin e banda e por eigenlijk e bala ta anyone's ball, anybody's ball. Ta pesey mes. Ok bon. So ta pesey ora un overtreder pasa e por ta hasi un scrum. Dus ora e ta pa e tur dos team haña un even chance. Dus e bo ta hasi ora e scrum, nan ta uni ku otro, nan ta drenta, e hookers nan ta bringa pa e bala, e bal ta bai por ta otro un team of otro un team, e por ei djenana e wet ta kuminsá bèk atrobe ora ei. Ok bon. Esei ta un. Den rugby tambe ta esun ku nan ta hisa un adó na haltu of so? Tambe esei ta un line out. Se line out ta ora di Si no no dal bai. No worry ku ami ku ami ta wak kopa. So di mes e deporte ta nobo. Si, dus Berdad mi ta hopi kos interesa anto mi ta bisa mi ta hasi tur e pregunta. Si, hopi kos ta helemaal nobo nobo dus Si, e line out. Wat is a Si, line out? line out ta ora bala bai afó. Ora e bala bai afó Na liña, meskos ku Si, nos saka un saka saki di man bala ku saka di bala. man ku bala asina mesun kos pero e saki di man ta wòrdu saká pero Bo tin bo hungadónan ta para meimei riba liña tambe pa fangu bula na liña. Ta hisa esun persona ta hisa na laira i nan tin be bringa p'e bala pa e tim. Ok, kima si mi ta komprende bon, nan mi dis wak esaki aki, e persona na liña ta saka e bala. Anto, naturalmente pa esaki no kai den man di e kontrakante, E ekipo ta sòru pa tin un kaminda tin un un binimentu huntu kaminda nan ta hisa un o do ora i na laira ku por fangu e bala ei mas fásil ora. E ta fangu e bala i bin abou. Ami ta suppose si kore drenta bin bola riba dje tackle di bia. No, bo ta pasa e bala. Bo ta pasa e bala direktamente pa bo pa bo un bo hungadónan. For di den laira mes e ta pasa e bala? Bo por pasa e bala fen fen den laira. Ok. Sí, dus e p'esei rugby e ta pasa hopi riba e fair play. E bala ta bai patras. Sí, e ta pasa basa hopi riba e fair play. Dus ora ei tur dos team, ni mas de kiko pasa durante wega, tur dos team ta haña igualmente chèns pa haña e bala bèk. Dus ta p'esei ora e bala bai afó, esun team ta tira e bala bèk paden, pero tur dos team ta pará einan riba un tunnel. Pa e hungadó bula na laira, pa ora e tira e bala, so e tin tira e bala mei mei dje tunnel di e hendenan ku a wòrdu formá. E tin tira mei mei, e e hendenan tin ku bula pa fangu e bala. Warda, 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 mi no ta di, warda. Mi ta hunga den, laga nos bisa nos ta yama nos, a bisa, ku mi koe WWF. Rugby team. Bueno, nos WWF rugby team. Dado ku su WWF rugby team, abo ta di Arawak, Arawak a saka e bala. Mi tin ku bende mei de tunnel toch? Sí, dus ora ei. No! Bijvoorbeeld Arawak. No, no, stop. No. Dikon? No, e ta Arawak a saka e bala, e bala mester ta pa WWF E ta rugby team. basa, e ta basa riba igualdat. E no ta igual si el a saka e bala. Tur dos team, tur dos team ta haña e chance. Pero ke ta pasa nana? Ok. Arawak a saka e bala afó. Sí. Como de? So e WTF. WWF, sí. WWF Rugby Club ei. E hungadó ei, nan ta bai saka e bala pa tira, e bala saka di man, saka e bala pa den bek. So nan ta saka e bala. Pero nan ta saka e bala si Mei tòg mei tòg. mei mei di e gate, ku ora e hungadónan di e WWF Rugby Club ei i e team di Arawak tur dos haña un chèns pa den laira bringa p'e bala pa nan konta nan team haña e bala. E deporte tusa mis mi ta hasi wega pero e deporte tusa mi ègt hopi great. Ami ta Sí, ègt ma e wak deporte hopi hopi great. Sí, bosan ta train net despues ku Uruguay ta train mi a para wak training siman pasá djarason un rato asina aki. Kiben, mi ke invita pueblo di Boneiru awor ki bosan dis invita pueblo di Boneiru den e forma ki tòg riba ki dia bosan ta train atrobe anto invita nan di tal forma pa e entusiasmo ku bo duna mi ki parti ei for pa e pueblo pa asina ki mas hende yega serka. Sí, dus pueblo di Boneiru si bo tin diesshete aña bai ariba si bo buskando un deporte pa become fit, become strong, bo ta bisa ora become a rugby player. Mi ta pidi bo pa bo bini bin stra konsiña ku e deporte di rugby. Nos ta train tur djamars na Sorobon, seis or di atardi. Nos ta train tur djarason tambe na Ilion Flores, nuebe or di anochi. I tambe tur djadomingu tambe na Ilion Flores, shete or di anochi. Tuma kontakto ku nos tambe riba e Facebook page Bonaire Rugby Federation i einan bo ta haña nos semper i bo por tuma kontakto ku nos pa mas informashon semper na nan bo agrado. Esei mi ta ferwagt boso, pueblo di Boneiru, hende muhé i hende hòmber. Kòrda nos a imita nas, kòrda pa ta boso tambe bai bai bin rugby. Yes, ok. Just kiko mi ta bin kuné bistí? Gewoon bo sportief. Gewoon bo sportief, bo t-shirt sportief, bo karson sportief, òf bo legging sportief pa hende muhé na e damasnan. Bo legging sportief. Si bo tin futbolschoen, bin bo futbolschoen. Si bo no tin futbolschoen, gewoon sportieve gewoon schoen, bo por kore den dje. Si bo ta komfortabel riba vèlt, bin kuné bistí ora ei. Awor, naturalmente tin tackling, tòg? Sí. Ora ei e ta rekomendabel por ta si bo tin algu manga largu òf algu kason manera un un bike short manera largu si ke hende muhé, un bike largu pa hende hòmber òf e koi gewoon man up anto tackle. Di un parti sí, man up, woman up. Bon. Take the tackle. Pero si bo sinti bo tòg wèl, bo sa kiko, mi ke bisa tòg wèl algu protegá mi mes. Tanta por, bo por bin ku na bisti ora ei. Nos no tin hende na liña, no? No, ok. No, den kuadro di esaki, ami ta kere esaki ta algu sumamente importante, Ghislaine. Ami ta sumamente kontentu. Awe mi sa mas di rugby, pero manera nos a kombersá kaba, ya mi mes a ripará kaba bo sa tin hopi Bini! mas di siña. Sí. Bini! Sí, sí, sí. Mara mi por hasi tur kos. Mi ke hunga tennis tambe, mi ta hunga beach tennis tambe. Mara bo por sa ta kuantu deporte mi so ta hasi. Ke men, pero esaki sigur sigur ta algu Great, wanneer bo ta bisa e ta aktivo, Sí. mi a ripará mes ora tòg ki mi kiben ke ta aktivo, pa esunnan ku ta kompará wanneer bo bisa deporte reina Boneiru ta keda futbòl. Den futbòl si e bala ta den links delantero mi rechts back ta para ketu pa un momento pasobra nan ta hungando den posishon. Den rugby tur hende den tur posishon ta move E tur bala hende e bian. bala ta move snel ku bo mester semper bai pa haña e bala pa bo sigui kore pa bai pa e bala. 40 minuut bo ta bai keda On. Total loss. On, on. Con on, on. No, e koe ta mustra mi un total workout, mi ta kere. E, e, Pero e, het, het un deporte pa tur hende, hè? Het un deporte pa tur hende. Dus den sentido ku De verdad, paso mi homber di 14 ainda ke un ge en por. No, den, den, den sentido, den sentido, den sentido ku si bo ta un tiki, un tiki yen, bo por hunga. So tin posishon pa bo. E prome ocho nan nos mester di nos hende Grandinan di ki forma nos mester di nan. Si bo ta un hende ku no tin ki flaku, delegá òf di ki chikí estatura, tambe tin posishon pa bo. Dus ku ta e siguientenan di numero nuebe te ku diesinku. Esnan ta e nan tòg un tiki delegá, un tiki flaku chikitu, tin nan ta largu tambe pero No ta worry ku ta e e no, mi no tin e kondishon. Sí, un ta manera ku Of mi futbòl, no mi si no bo ta tin ki gordo, yen, bo mi no ta tin e kondishon, gordo. e no ta bai. Mi tin gas deporte, pero mi no mi no poso, mi no ku mi ta yen. Sí. No. Den rugby tin posishon pa bo. Sorry, no worry ku e parti ei, bini training, tuma kontakto ku nos na Rugby Federation, Bonaire Rugby Federation, i bo ta bon bini pa bini, bin try out. Wak e ta bon pa bo tambe. Ok, e haka ta bai yega Bonaire of esei ta parti di Nieuw Zeeland ku Australia na e to? Hopi hende gusta e haka, hopi hopi hende gusta e haka. Sí. I mi ta comprende eso, mi tambe gusta e haka pera e ta echt algo hopi intimidante pa otro teamnan. Yes. Mi tambe gusta e hopi mes. Um, pero ese ta algo traditie di, di e parti di New Zealand. Ok. Ese ta echt algo di nan tradicion, di nan Maori, e, e Indians nan dje nan. Ja, por ta nos di Arawak tambe, nos familia de Caquetíos nan tambe por ta tin Sí. algo. Nos por, nos por, nos por, nos por traha riba algo, nos por traha riba algo. E, e, e pendiente, ta pendiente pa bini ora. Ok. Sí. Uh, Ghislaine, mi kier bo masha danki mes. Atrobe Facebook, Rugby. Bonaire Rugby Federation. Bonaire Rugby Federation Training. Djamars. Djamars, 6 pa 8. Na Sorobon. Sorobon. Djarason, Son. Elion Flores. Flores, nuebe Nuebe or. or. Anto djadumingu Elion Flores, shete or. Shete or. Ok, Anochi. mensen, esaki tabata tur pa awe. Mi ke gradisí bosnan un programa sumamente interesante awe. Sigur sigur ku hopi informashon deportivo. Ta p'esei nos a trese esa pa awe. Kisas awe nos no tabata tin un batata kayente ku nos por a trese, pero e programa kompleto tabata ta kayente di forma ku esaki ta un deporte nobo. Mi ke deseá Ghislaine i Bonaire Rugby Federation Hopi hopi éxito Danki. pa ku esaki. Mi ta ègt spera ku esaki lo logra, anto ku pronto nos tin nos selekshon di rugby tambe. Sí. Um, yes, thank you Ghislaine. Te un próximo bia. Danki, danki, danki. Okay. Ria Latino Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e Chines Sing Seng anterior pa riba anterior pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa camara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ya ta bende tur midi di tayer ya. Pasa kalon i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki. Di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vitamal, cu su Malta Amstel, cu su awa San Pellegrino, cu su juice Everfresh, cu su ponche Bonaire, cu su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, bo tin mester tambe di air filter. Tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su verf Valspar, e verf ka yega y a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo ta verf bo kas, bo ta verf bo kantor, bo ta verf bo negoshi, bo ta verf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe Generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima, Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services, ya, i no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná. Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe, claro no? Bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. I tambe fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, tin tambe Paulina. Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay Balentina, e bay di bloki. Hahay! E tambe nos tin tambe di Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan cu bo tin a cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi! Pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. I tambe nos tin nan tambe di. Kwitear, kwitear pa tur heavy equipment, na kwitear bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kwitear, kwitear, kwitear. Nan tin porta y ventana aluminium tambe, e stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kwitear bo mester ta. Kwitear ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store bo mester bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester cos pa bo haci bo cas bunita, Tung Fong Store mas cu claro. No lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe, nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haya na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Wilka NV, Beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara mene heru ta esnan di Wilka NV. Mas ku klaro, no lubida ku no ta beton so nan ta traha. Nan ta bende bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Nan ta traha tambe klenku. Tur esakinan Wilka NV. Ku Gunther Serols na kabes, nada no por bai rabes. Ayo e ladron! Wilka NV. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Ya, Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I tambe nos tin tambe di Multipost Toshiba NV kopia pa kopia tur kopia ta kopia. E kopia na manera original ta di Multipost Toshiba NV. Nan ta scan, nan ta traha batch i tur esakinan na un prijs baratisimo. I no lubida tambe bo tin mapa di kas, bo ta bai konstrui, bo no ke pa nan shusha e mapa original, laga nan traha un kopia of saka kopia pa bo di bo mapa di kas i asina bo ta laga e trahadónan traha ke kopia, anto e original mes ta keda nèchi nèchi. Multipost Toshiba NV ku Cara do Makasé na kabes i mas ku klaro ku nan ta sponsor ofisial di Atletico Flamingo. I tambe nos tin nan banda di Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Trankilo, suave bo ta hinka den e parti di drum, ya, di kas di musika boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di kas di musika boneriano. Kas di musika boneriano pa bo yu siña toka drum. Papa Smurf pisa, bo mes sa, merdia yega, bo haña chèns di kushina ainda, bo sa kon bo hasi, bo kasá ta bin kas un beki, anto bo ta buska un. Pizza na Papa Smurf Pizza, masha dushi mes. Shete setenta, kuarenta i kuater dies kuater na mi telefòn, nan ta deliver tambe, nan tin smoothie tambe, nan tin energy drink, bo mes sa bakansia ku un tiki ayera, bo mester un bibida ku ta lanta e animo ei, anto nan tine pa bo na Papa Smurf Pizza. I malas yu nam sa eet, ai malas, vandaag is een vrijdag dushi, ja ja, die lekkere pizza, die bami en die roti, oh god zeg, oh die maxi maxi, oh mijn god, ai ai ai, ja dushi mes ambo. Munda na malas Surinaamse eten, ja, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. I tambe mas sukara tambe ku nan tin kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn. Yama Mala Surinaamse Eten djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market nan a risibí fruta i berdura fresko ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresko a kabi yega na Union Mini Market serka. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Bo di mi ta hende kens, como un loco cabe bashi, eres celebro cu mi tin, dia na parti ba yega laat. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Bo ta daña mi nomber, tur dia riba Facebook, mi ke pa bo sa, loke bo bisa ta esai bo ta. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Bo ta papia di Dios, anto hasi ko'i demoño, un arrol di hende nechi, pero bo ta primi Satanas. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Bo di pareci di diabel, te cacho so bo falta, tuve farki den bo man y ke caminda cu bo ke. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Bo bo papia trae mi lomba, paso dilanti vomita. Sigui papia bai, ami ta sigui goza bai. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Dia pa trompeca, pa dal nos tan dilanti, pa bo mala lenga me camin pa keda para. Para Ey, boante, ve. para boante, ba busca mi lenga para boante. Placa capala capi, tumbe Maria Lisa. Cuanto amigo mi tin, ay natura corre bai, mi bai. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Yama mi burate, yama mi bebedo. Mi ta bebe cu mi placa, a bota cana cambia so. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Taku mi bontaku, takiko para pasa, takiko malsibo como que caba como pashen. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. Hecho que entrena mi vida, competí con mi casa, pero mi casa da mi amor, ni pa mi mundo mi da cambié. Para Ni pa mi boante, para ni pa mi boante, ba busca mi ni pa mamacita lenga para tampoco. boante. Los amor no tiene fuerte, amor no te morir nunca. Papá Dios me dicho le, un día pa quibre. Para boante, para boante, ba busca mi lenga para boante. No plon plon bonita, no plon plon sin sabor. Tinta nada con cariño, fuyanta nada con amor. La camina paz, la camina paz, la camina paz. Viva la gabina, y me come con comida. La tu mi viva cama, ni mi me come de bo. Y como los tiami, y como el pelami, y con kudishami, y con envidiami. Viva la gabiba, no así me diré. Papi envidiami, haga Dios castigami, a castigami, yo no te chavo vida, ay, no, vida no ve. Papá mi lomba, a mi cerca la rosella. Papi envidiami, haga Dios castigami, a vos castigami, yo no cambiaba vida, ay, no, vida no ve. Tu enemigo, bendición, pidi famoso, se luza otro camino, saca mi envidia mi, laga Dios castiga mi. Aña nobo, bida nobo. Mi don parandero, mi gusta core paranda, mi gusta core paranda, paranda sin mata. Mi don parandero, mi gusta core paranda, mi gusta core paranda, paranda sin mata. Llama mi burrache, llama mi equivoqué. Mi don parandero gusta core paranda sin mata. Mi don parandero, mi gusta core paranda, mi gusta core paranda, paranda sin mata. Mi don musicante, mi no po para que si mi cuerda sona tin mi tai pa move bai. Mi don parandero, mi gusta core paranda, mi gusta core paranda, paranda sin mata. Ay, llegue hora, pa mi core paranda, mi don parandero gusta core paranda sin mata. Mi don parandero, mi gusta core paranda, mi gusta core paranda, paranda sin mata. Si ta sin madantin, si ta sin madantin, si ta sin madantin, mi tai pa move bai. Mi don parandero, mi gusta. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ata MCB ku su kampaña di Let's Build Back Together ku bo banko amigu. Awor, mas ku nunka ta tempu pa bo hasi e kambio ku bo ta deseá, sea ta un fiansa di outo, un fiansa personal òf apliká pa e tarheta di krédito ku ta pas ku bo. MCB ta ofresé benefisionan atraktivo riba bo fiansanan te ku diestres di ougùstus 2021. Tuma kontakto ku nos via WhatsApp na 715 5520 òf email na customer.support@mcbbonaire.com pa bo sita òf kualke informashon. Huntu nos ta logra un mihó mañan! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 12 di juli, no? 12 no si awe, si, 12 di juli. Un siman nobo, bon siman pa tur hende. Corda cuida, corda cuida, a kita tur medida, corda cuida pa nos por keda den e status akinan. A kita e decreto. Awor e decreto no? Di medida mas yo. No, Fernandi, e medida nan. Kua medida ke ta? Bon. Mi no ta komprondé. No. Manda puntra. Bon, mi ta kere lo ta kere. Loke ta kere na vigor ta kere ta konsehá bo tene un i mei. Bisti maskara den lugá será. Nunka maskara no ta obligashon. Nunka. Bon, nos a kuminsá un siman nobo. Den simannan kak tras di lomba nos a papia ku Clark Abraham ku tabata miembro di e oposishon, nos a papia ku Elvis Shinashu, lider di koalishon, nos a papia ku gezaghebber riba henter e desaroyo ku ta tin ku baimenti Hulanda etsetera. Daisy Coffie tabata a keda atras na Hulanda pa motibonan personal pero e ta bèk na Boneiru i nos a pensa ku ta bon pa nos a tende su banda kon el a eksperensiá e biahe ku nan ta tin na Hulanda. Kiko esensialmente di su banda el a trese dilanti ku nos por bisa ta tin balor agregá pa loke desaroyonan ku Boneiru ta den mirá for di su punto di bista. Daisy, bon tardi, bon bini serka nos. Nochi bon tardi, bon tardi na tur ku ta sigui nos tambe pa medionan sosial riba kualke plataforma ku nan ta hasiendo esei. Danki pa e invitashon. Mi ta bèk na Boneiru manera ku bo bisa despues di tres siman Tres siman, afó. si. Promé ku tur kos mi ke akinan tambe mi ke tuma mesora òf hasi uso di e oportunidat aki pa mi yama un danki enorme na tur ku a duna atenshon i mustra preokupashon pa ku mi estado di salú durante di A base un chekeo tambe di bo salú. Sí, a base un chekeo kompleto. Esei eigenlijk ta un di e meta mas grandi ku mi a keda dos siman èkstra. I mi por bisa ku e salú ta bon. Danki na Dios. Hopi ta mi ta hopi laga mi yama agradecido, manera nan ta bisa na ingles thankful, grateful and blessed ku mi tin mi salú. Dus ta di sigui kuida, pero hopi hende a preocupa, a duna atencion durante di dos simannan ei, pues pa medio di akinan un danki di kurason. Significa si bo ta ranka kibra. Bo tin ku bo tin ku tene kuenta si ku ta traha ku bo nan bisa bo ta keda un tiki delikado. Sí, sowieso mi ta keda un tiki delikado pero esei no ta nifiká ku mi no por funshoná manera mi ta funshonando i ta nifiká tambe ku manera ku mi a funshoná no a hasi niun sorto di impakto òf efekto negativo na mi kondishon di salú. Dis ta kos personal. Bo ta puntra un dòkter asina tambe si e stressful trabou bo ta traha ta afektá bo si òf no? Sí, mi a papia hopi hopi abierto ku mi dòkternan ayanan. Na Hulanda, anto ya, op zich mientras ku mi tin placer den mi trabou i mi ta ehercé ku no ku laga mi yam'é no no ku preshon pero ègt ku un satisfakshon ku mi ta hasi e kos pasobra mi ta gusta hasié anto mi ta hasiel ku smak ni maske mi Ku pashon. Sí, e pashon ku mi ta ku mi ta hinka den dje anto esei ta Esei eigenlijk juist ta yuda mi den e parti di herstel, den e parti di recuperacion. Ta e momento cu bo tin cu haci cos obliga contra di bo mes, anto of cu e cos ta echt bo ta mira ta un peso cu bo no por cargu'e, pero bo ta blo pretende cu bo ta bay cargu'e, anto e ora ey si e ta bira un problema pa bo mes, si. Pero ya ainda ta bay bon. Mi ta contento, danki Dios, Dios laga tur cos keda asina tambe pa futuro. Sigur, sigur. O problema a bai ba splika ku ta tin agenda etcetera a bai no muchu bon organisá pa loke ta trata komo organo etcetera. Ba sinti efekto e ora bo yega nan? Sí, Nochi, mi tin ku bisa ta manera ma ma ya manera m'a bisa mes na komienso ta asina ta asina e kos a bai ora nos ta taya nan ke úniko diferensia ku En todo caso, pa loke ta trata e fraccion di Democraat y mi fraccion, cu ta e fraccionnan cu ta den, manera nos ta bisa akinan, oposicion, nos a dicidi di laga nos en todo caso hala mara y overleg pa en todo caso vanuit oposicion nos por sali mas tanto posibel riba un bos. Si, cu un bos riba un liña. Anto mi tin cu bisa haciendo esey. Di parti di oposicion en todo caso nos tabata tin un liña basta fuerte, stret, cu nos a trece na tur e sitionan cu nos mester tabata ta como pa como como raad pa e reunionnan, nos a trece nan dilanti y tambe den tur gespreknan, tur e combersacionnan cu nos a hiba cu tur e diferente Tweede Kamer y Eerste Kamerledennan cu nos a topa despues na otro instancianan, tambe nos a hiba e mesun mensahe. Mi ta mi ta bolbe ripití, mi ta haña jammer ku ta oposishon so a hasi esaki. Na mi konsepto mi ta keda para riba, awe meinta tambe mi a bis'el den e programa, si, na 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 Bubui, ku mi ta kere ku komo e organo mas haltu di Boneiru, komo representantenan di pueblo, ta na su lugá pa nos a sinta huntu. Promé ku nos a bai Hulanda pa nos delineá kon nos ta bai yega na Hulanda ku un solo bos i un solo komo un solo moketa. M'a komprondé ku ta tin opinionnan ku nos tur sa kiko e doló di pueblo ta i nos tur sa kiko e storia mester ta ayanan òf e loke ku nos ta bai hiba. Un ta eksistí ku nos ta sinta einan anto nos ta bayendo anto nos no sa kiko nos mester trese dilanti. Nos tur sa bèrdat kiko e dolónan ta eifó den pueblo pero no ta kita. Ku komo e órgano mas haltu nos por a organisá nos mes mas mihó, planifiká e henter e biaha mas mihó komo un raad i sali na Hulanda tambe komo un raad. Pa motibu di esei tambe bo ta mira ku ora nos a yega na Hulanda nos a sinta promé ku Eerste Kamer. Einanan kada frakshon a haña espasio pa trese nan nan la mi yam'é nan opinion, nan punto di bista, whatever dilanti. Einanan ami a trese mi disertashon. Mi disertashon komo ku Eerste Kamer ta e organo ku ta atendé asuntunan di lei, dus nos struktura tur eseinan ta kai bou di lei. Nos no tin nada di bai hasi ku struktura Tweede Kamer, pasobra eseinan tambe lo manda nos bèk Eerste Kamer ku e topikonan ei. Mi a hasi uso di e oportunidat, dispensa, ku nos ta tin e reunion ku Eerste Kamer pa mi a trese mi punto di bista dilanti over di Kon nos situashon real ta na Boneiru aktualmente i kiko mi ta kere ta e la mi yam'é e e lokenan ku tin na e fundeshi di e situashon aki ku ta unu a krea e situashon i ta manteniendo e situashon manera ke ta aktualmente. Anto hasiendo esei logikamente si mi mi tin e disertashon aki si mi djis pasa dor di dje asina aki mi por bisa bo Tur doló di pueblo ta resaltá òf a sali den e disertashon. Lógikamente, mi no a bai den e detayesnan den Eerste Kamer di e problemanan a diario ku nos tin akinan komo tal, pasobra ta kosnan ku ta riba e tereno di ehekushon ku uiteindelijk ta banda di Tweede Kamer nos mester ta Hunto ku gabinete. Sí, i BZK na i ku ku ministernan ke eseinan. Dus nos no ta nos no ta gana nada tresiendo eseinan dilanti dje forma ei na Eerste Kamer. Sí mi a rekordá Eerste Kamer riba akuerdonan ku tin firmá kaba i tambe e e e loke ku Nashonnan Uní manera mi a komprondé tin ku a laga sa ku M'a papia enormemente hopi over di Nashonnan Uní, esei no ta no ta kuadra. Mi a menshoná Nashonnan Uní sí, i spesífiko mi a menshoná e artíkulo 73, kaminda ku nos ta wòrdu rekordá, no nos so, pero Hulanda tambe ta wòrdu rekordá den e artíkulo ei, ta kon t'e forma mas apropiá pa atendé ku nos islanan ki bandanan ku ta islanan sin un propio gobernashon. I ku ta ex kolonia. Eksakto. Anto kiko ta nan? Den e e e artíkulo ei tambe ta wòrdu bisá eksaktamente kiko e deber di Hulanda ta kon e mester atendé ku nos. Mi no a amplia riba e kosnan ei asina ei komo tal, pero sí mi a menshoná e artíkulo i e pakiko pakiko mi ta menshoná e artíkulo esta ku mi ta haña ku nos tin Liñanan di guia ku por guia nos tur den e e proseso ku nos ta pasando pa tòg nos purba na optimalisá henter e situashon ku nos ta den tantu komo isla, tantu komo munisipio bizonder kon ta yama? Spesial. Munisipio spesial di Hulanda, pero tambe ku e relashonnan ku nos tin pa ku Hulanda. Anto den esei outomátikamente tambe bo ta haña e ora i e parti mi ta kere Clark lo a Elaborá hopi riba esei kaba e parti di e diferensiá positivo, positivamente. Sí, artíkulo 132, sí. Eksakto. Pasobra ku esei tambe na mi konsepto ta imposibel ku den e artíkulo tin skirbí ku por diferensiá, anto ku nos ta kue e konan negativo so. Diferensiá nan tambe on top of it di un forma negativo. Dus ku e pida ei tambe mester ta. Positivamente mirá i ta p'esei mi a menshoná e pidi tambe. Pero e dos onderdeelnan ei mi a menshoná nan ègt komo la mi yam'é onderbouwing di pakiko ami ta kere ku nos tin ku bai hasi algu na e kambio di e kontenido di loke ku nos tin n'e momentonan aki. Asta mi a mi a trese un sugerensia dilanti na Eerste Kamer over di un un representante spesial pa bes of en todo kaso pa Boneiru. I e sugerensia ei mi por bisa a kai den masha bon tera. Por sierto, e ta e ta para den un akuerdo fe april 2010. 2010, klopt. Dus esei ta un punto ku Eerste Kamer a koe tene i nan a duna palabra ku nan lo bai purba na hasi algu kuné mas pronto posibel. Despues di e reunion ei nos tabata tin nos ta oposishon tabata tin reunion ku algun miembronan di Eerste Kamer los ku kendenan tabata ke mas informashon pa nan por traha un voordracht di e di e idea pa nan por present'é na Tweede Kamer ku e petishon pa nan pa Tweede Kamer bai purba na wak kiko por hasi pa por ehekut'é. Mi ta kere esei ta hopi importante pasobra bo mes sa nos ta parti Hulanda i komo tal nos asuntunan tur ta pasa den mesun burokrasia ku tin aya na Hulanda. Dus si e kos ei nos nos asuntunan yega ta bai Op volgorde bou di asina stapel haltu di tur otro munisipionan ku tin na Hulanda, nos kosnan no ta haña e prioridat un dos tres. Pero mi ta kere ku si nos tin un hende spesífiko asigná pa atendé nos kasonan, nos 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 kosnan ku nos tin di atendé entre aki i Hulanda, Un hende asina lo por trèk, pusha, para riba, puntra, sòru pa karga di un banda pa e otro di manera ku nos kosnan lo por haña un un siguimentu hopi mas laat mi bisa apropiá i mas lihé. Wardor mi ta spera e ora ei ku nos tin resultadonan tambe visibel i tangibel mas mas fácil òf mas lihé aki na Boneiru. Ta den e kuadro tambe bo ba laga nos sugerí pa bini un sorto di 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 meeting, konferensia pa evaluá henter e relashon pa loke trata e kontenido no? Sí, paso lo mi ta mi ta di mi ta di opinion nochi nos a yega na e situashon ku nos ta den aki e kos aki tabata un un desishon polítiko toentertijd dus e ta hunga riba e e nivel e área polítiko i n'e momentonan aki mi ta kere nos ta zover Asta nos a pasa dies aña, lo ta bon pa sinta atrobe ku e mesun, la mi yama mesun level ku a sinta e tempu ayá, bolbe sinta ku e mesun level ei, anto yega na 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 un sorto di evaluashon I akuerdonan nobo. Sí, i pa nos wak kiko ta e puntonan ku mester kambia òf kiko ta e kosnan ku mester bira otro òf juist kita kompletamente òf ku ta falta, ku no t'ei ainda, pa nos yega na un. Un eigenlijk un yen un yena e contenido di un otro forma pa nos wak si aki cinco aña nos por bisa ok esaki si a funciona miho cu e prome dies añanan. Pasobra un hecho ta cu e e e lazo directo si dis cortico mi ta bay haci hopi el a crea expectativanan masha halto den comunidad cu no a ser cumpli cune. Exactamente. Mi ta kere e expectativanan ei ketu bai ta haltu, pasobra ya, nos ta keda carga e speransa cu e cosnan ta drecha. Pero si nos mira den e e practica, hopi cos cu mester ta in place pa e lokenan ka wordo priminti e tempo aya, no ta in place te pa por cumpli cu e lokenan cu mester cumpli. Anto mi ta kere einan tin un trabou adicional cu mester wordo haci. Dor di pone tur e poppetjesnan op hun plek pa hasi e trabounan ku falta ainda pa wòrdu hasi di un forma ku nos por buska un manera e ora ei di traha riba tur e lokenan ku a wòrdu primintí ei pa nos por haña nan tambe daadwerkelijk. Pero mientras nos keda ku buraku buraku den e kadena di ehekushon ei nos nos no ta yega. E tempu ei e e desaroyo a wòrdu ranká pa un partido polítiko ta UPB. Ta ranka e e e proyekto ei te kaminda ke la IB. Kon e sentimiento ta awor aki bou di politikonan na Boneiru? Tin resepshon, ta nan ta reseptivo pa bisa tende ban sinta na Boneiru promé? Evaluá ta kiko nos ta sinti falta di dje, kiko mester adaptá, kiko mester ahustá, whatever. Nochi bo sa, mi ta kere n'e momentonan aki nos tur sa, nos tur ta konsiente, dus kualke partido ke ta, nos tur ta konsiente ku Loke ku nos ta den n'e momentonan aki, loke ku nos tin n'e momentonan aki, no ta dunando e resultadonan ku nos tur lo tabata ke òf lo ke. Echo ta ku te ainda no a sinta ègt huntu, te ainda asina leu kuminsá no ta tin un un laga mi yam'é un overleg di tur partidonan huntu, tur e politikonan huntu, pa bai sinta bisa ban hasi un evaluashon nos mes pa nos huntu no huntu. Pa nos mira kiko ta e kosnan kaminda ku nos ta kai chikí i kiko ta e kosnan ku ta falta kompletamente. Anto ban pone riba papel pa nos manda e kosnan aki Hulanda zwart op wit, shownan esaki, esaki, esaki asina ki nos kere pa tal i tal i tal motibu. Anto duna Hulanda eigenlijk nos deseo òf loke nos ta kere ke mester ta. Anto pa djeinanan kuminsá ku un startpunt nobo atrobe pa bai wak ku por konkretisá E lokenan ku nos ta pone riba papel ei. Mi ta haña falta di tumamentu di inisiativa di nos banda. Hopi biaha nos ta sinta warda Hulanda manda algu pa nos pa nos reakshoná. Anto esei tambe ta algu ku den vários kombersashon ku diferente di e Tweede Kamerledennan, vooral esunnan nobo ku tin awor aki, a bini e pregunta, pero kon por ta posibel ku nos tin años bezig ku tópikonan ku te ainda no tin ni sikiera lus na horizonte pa bisa a mira lus di dia ku un resultado. Anto nan ta puntra dikon nunka nos no a lever in òf no a duna un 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 sugerensia en bes di bai bin bai bin reakshon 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 akshon reakshon akshon bai bin asina entre Hulanda Boneiru. Na segun nan, nan ke men di kòrda nan tambe ta nobo den Tweede Kamer no, dus nan tambe ta mira e e kosnan ke woki ku fechanan di 2010, 2009, 2007, 2012. Nos ta na binti binti un. Dus pa nan tambe e e kos ta hopi straño. Anto esei tambe ta algu ku nos mester a splika keer op keer op keer, dus kada bes di nobo pa nan komprondé ku e forma kon e e relashon ta kanando ta bai hopi hopi traag, hopi mas traag di loke eigenlijk nos lo ke. Pero si bo mira bon nos mes tampoko no ta ègt hasiendo algu pa nos fix it. Anto pa nan, e pa nan, mi ke men di e miembronan di Tweede Kamer ku nos a papia kuné lòs lòs ei, nan tambe ta kompletamente di akuerdo ku komo Boneiru nos tambe mester por pone algu riba papel i presentá shonnan esaki ta loke ku nos ta kere ku mester bai pasa di e tal forma aki òf nos ta kere ku esaki mester tuma lugá, yuda nos yega na e kos aki. Pero awor aki nos ta risibi sinta warda. E kosnan yega fe Hulanda, anto pa nos reakshoná si nos ta di akuerdo si òf nò. Anto mayoria biaha ta geef aan ku e ta oké, pero tal punto so, tal i tal i tal i tal. Dus heel sumier, heel minimal nos ta hasi un ke otro kambio na loke ku nos haña for di Hulanda. Anto esei por ta tin di haber ku kisas nos ta pensa ku e hulandes sa mas ku nos di esakinan, pero ami si ta keda para ariba ku mi ta kere nos propio hendenan akinanan. Sa mihó ku kualke otro hende kiko sí por, kiko no por. Loke nos ta bay tin mester ta hende pa yuda nos ehekutá e lokenan ku nos ta kere ku nos mester tin òf manera nos mester ta aki na Boneiru. Siendo e nan, por ehempel, gezaghebber i Knops den un konferensia di prensa, si mi ku e bestuursakkoord di 2018 ku a deliñá djesun punto di prioridat, Ku henter un skema ta kuantu hende mester tin, kuantu sèn mester tin, ken tin ku ehekut'é. Nan tur dos a bisa ku e proseso ei ta bayendo muchu poko poko, nan no ta kontentu kuné. Aki na Boneiru, tantu gezaghebber komo Elvis Singashú mes, lider koalishon a bisa nan no ta kontentu ku gobièrnu kon e den sentido ku tin hopi kos ku no ta tumando lugá, ku mester tuma lugá. CFT ta bolbe indiká. Ku segun mi pa e di e di dos kwartal aki nos ta bolbe sobra sinku miyon. Aya banda mi ta tende den un reunion ku CFT, un edad CFT por a wanta mas, el a bisa tende boso ta pidi mi pidi mas sèn na Hulanda pero esun ku boso a tiki boso a gast'é. Ke men tin un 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 situashon ku no tin direkshon. Den den gobernashon di nos isla. Awor, los prome mi bai riba esei, na Tweede Kamer tambe mi a sigui ku hopi atenshon e debat di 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 meneer e tres, a mi yama e tres Knan, Koolmees, Knops i Keizer, di kual loke ta interesante mas tantu esun di Koolmees. Bo ta sinti ku nan ta tin un posishon ku si bo san bini òf no bini, ya nos ta tin un posishon determiná kaba. Eigenlijk was nan manda e karta adelantá tambe. Ki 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 gevoel bo ta sinti ku ta bolbe bisa mi un kos ku a bisa? Wèl nochi mi tin ku bisa bo nos a haña e karta di Koolmees ei un e atardi promé ku e debate. Anto mi tin ku bisa ku henter anochi mi a futer letterlijk henter anochi paso ora mi a lesa e karta mi so ta pensa den mi mes Pakiko nos ta bai tene un debate mañan? Si awe, un dia promé, bo ta manda. Bo a fiha bo posishon kaba. Anto, ègt mi a puntra mi mes, ki nut tin pa bai tene un reunion, un debate, bai hinka tempu, energia den un debate kaminda ku bo sa bai voorbaat kaba ku e minister ta pará di e tal forma aki den henter e kos aki. Mi a papia ku algun hende, algun Tweede Kamerleden ayananan, kendenan tambe ta mal frustrá pasobra henter e situashon a trese un frustrashon general eigenlijk. Ya, e Tweede Kamerledennan tambe a duna di konosé ku nan tampoko no tabata mashá kontentu ku e forma kon e kos aki a bai, pasobra e forma ku e kos aki a bai eigenlijk ya kaba bo ta deprivá e Kamerlid. Di por trese su punto di bista dilanti of trese tur puntonan ke ke dilanti pasobra ya kaba e sa kiko abo ta bai bisa riba e Correcto. e loke E ku tema, e tin. si. Si, e ke trese dilanti. Pues na mi konsepto anto mi ta haña trouwens e e debate ei a wòrdu sostené konsiderablemente bon dor di nos propio hendenan tambe ku tabata manda informashon. Asina mi a komprendé, Si, si. pa e kamerledennan. Of sierto di e kamerledennan, kendenan a trese tur e puntonan ki tambe aden. Pues, bo sa bo ta sinti bo manera machteloos. Ku bo ta sinta van tevoren ya kaba bo sa ku bo ta bai kuminsá un un guera ku bij voorbaat. E otro partido no ke no ke eigenlijk kombersá ku bo. No, no, anto bo sa ami a ègt. Ma echt sinta pensa den mi mes shen mil biaha e e dia di e debate ei despues di e debate mi ta sinta mi ta pensa waar doen we dit voor? Mester tin un otro un forma pa e kos aki por kana. Anto kere mi kere Dios ku e prome prome kos ku a pasa den mi mente ta Hulanda por duna nos un ekis kantidat di biyones bisa nos bai fix ora bo kaba fix anto bin pa e parti ku nos ta bai sinta e ora na mesa wak kon nos ta bai sigui pero fix it yourself pero duna nos e sèn. Duna nos e sèn pa nos por kumpra si ta ekspertisio, si ta konosementu, si ta material, loke sea ku nos mester pa nos por fix it. Duna nos e sèn, laga nos fix it trese na un nivel, anto djei-nanan nos ta bai bèk den e e sekuensia manera ke ta awor aki. Pero nan a bisa bo ku tur hende Eerste Kamer a bisa bosnan, Knops a bisa, Gezaghebber a bisa, aki mes a bisa tin sèn, pero no ta us'é. Sí, ma awor t'esei ta esei mes Ta punto un tambe dolor paso trobe. ami tambe ora ku mi a trese punto di infrastruktura dilanti mi por a bisa muchu kos pasobra ku en bèrdat ta e promé reakshon ku ta bin pero e sèn tin sèn Ta problema pa mas. infrastruktura pero òf en spesífiko pa pa kayanan pa kamindanan huzo E pro e ta un problema? Kiko ta e problema? Pasobra e sèn t'ei. Anto bo ta sinti einan a kaba ku bon por sigui muchu mas riba asuntu di sèn, pasobra en bèrdat bo tin ku guli manda abou, e sèn ta aki, pero di un forma òf otro e parti di ehekushon no ta tumando lugá di niun forma pa nos por usa e sèn. Anto einan ta manera bo bo remarká aworat ei tin. Un tou di kos ta wòrdu bisá, pone riba papel, tal kaya ku tal kaya, despues ta resultá ku ta otro kaya ta bai atendé kuné, despues niun den kayanan ku a wòrdu menshoná i no a wòrdu atendé kuné, esun ku a wòrdu atendé kuné tampoko no ta kla ainda òf ta resultá ku mester kibra sierto kosnan nan. Siman pasá no, siman pasá, un voorbeeld, siman pasá mi ta bai na kèrki na Rincon. Mi ta yega na kerki, mi ta para dilanti por di di e kurá di kerki, mi ta mira nan ta bezig ta drechando e kaya Commerce, toch? Sí. Pa bou di kerki ei. Nochi mi ta yega, mi ta para, mi ta wak di para di dilanti porta di kurá di kerki, recht tegen di trottoir aan, ku e rand di trottoir kasi mei mei di kaminda. Sí, mi a mira, mi a mira e potret. Ami ta para mi ta wak e kos mi ta bisa e e kos aki nunki su bida no por ta asina ku e kaminda aki tin ku bira manera un fietspad smal. Sí. Pero ta dikon e e E acera. acera ta kuete kasi mei mei di e kaminda. Esei tabata segun mi djadumingu e tabata ta ku mi a wak òf ta djaluna. En todo kaso ora mi a mi a bai hasi informashon puntra puntra puntra. Via via mi a comprende cu ya caba otro hendenan tambe a mirele y nan a a bati bel y entre tanto ora Tambe cu nan kibr'é. a habri nan a kibr'é anto pa bolbe trah'é di nobo. Mi ta na Rincon ayer atrobe. Mi ta pa esa e bia bia pasa el a val mi op. Awor ki ta para mi a bay para specifico pa mi mir'é. Mi ta mira cu el a wordo geschoven, el a wordo verschoven, Sí. pero ainda e no ta core. Gelijk manera ke mester kore ku e rand di kaya. Anto ami ta bisa den mi mes, dikon nos no por hasi un ko hasi un ko bon one time? Dikon mester kibra, bolbe traha, bolbe traha ko ku no ta sirbi por ta, pa bolbe kibra tur eseinan ta kosta Nan a sèn. limpia banda di roidada por fin ke meneer bia pasa a yama? Si, nan a limpia, danki Dios si. Esei mi a mira ayera, e ta e ta netjes limpia. E parti di pabou di sentro di bario tambe. Si. Of sobrá di sentro di bario. E parti pabou einan tambe nan a limpia netjes, dus ziet er netjes uit. Mi ta kere, mi tin meskos ku mi ora mi ta reklamá asuntu di sushi, mi tin ku bisa ku n'e momentunan aki mi ta kere ku Selibon ta hasiendo un bon trabou di rincon. Ke extra trabou ke hendenan ku nan ahi. Sí, dus mi ta mira ègt un kambio den Rincon. Mi no a pasa otro barionan ainda, pero na Rincon sí mi tin ku bisa. Petje af pa e trabou ku e hendenan di Selibon ta hasiendo, ta hopi netjes. Dus mi lucha di di tantu karta ku skirbi, ku papia, ku ku trese nan na radio. Ta duna fruta. Sí, no tabata en bano. Dus Awor mi keda rato riba infrastruktura. Hopi Unkobon tabata un ku ketu bai te ainda ta keda primi ku mester pasa henter e ehekushon di drechament di kaya den man di Hulanda bek, pasobra aki nos no tin e kapasidat di hende. Pa ehekut'é nan ni den gobièrnu ni den e kompanianan ku ta traha kaya. Tur hende a bisa nò. A ta grandi ta mi sorpresa siman pasá m'a topa un karta, un kopia bai pa bosnan di Eilandsraad, kaminda gobièrnu ta pidi awor e ministerio di infrastruktura segun mi, di esun ku ta kina awor ki Cora Nieuwenhuizen ta bin mañan, pa nan por mas. E dat komt erop neer. Nos no por mas, nos no por ehecuta e e plan di rehabilitacion di camindanan, nos ta pidi yudansa extra, anke nan tin cooperacion cu dos municipio, ki Alphen aan de Rijn cu otro, pero nan ta bisa dentro e si, si te carta, si. Anto e ta haci mi, loke loke a hala mi atencion ta cu na momento cu nan ta bisa ni den gobierno, pero tampoco den e companianan. Papiando p'e kompania, mi no mi no a entrevistá e kompanianan, pero esaki ta e next manera kamuflá pa gobièrnu hulandes tuma RNO. Nan a tuma kadastro kaba, esaki ta esun pa tuma RNO. Awèl, nochi mi ta spera di kurason ku nos no ta yega asina leu ku Hulanda tin ku tuma RNO. Pasobra el a bisa tambe un di e motibunan ku sèn no ta bini lòs, bèrdat bo tin rason ku tin fondo, Pero tin un motibu ku tin poko fondo wantá ta ku RNO no a kumpli ku loke tin den bestuursakkoord, loke nan yama verbeterplan di RNO. Dus. E verbeterplan segun mi ta in de maak ratu kaba, kada bia nos a tende e ta in de maak, nos a mira parsialmente parti di dje den un di e ultimo reunionnan di raad, e verbeterplan pa ku e asuntu di kayanan. Pero segun ami nos no a haña e verbeterplan ei ainda ofisial kompletamente kla na Raad aangeboden. Mi sa si ku nan ta trahando riba dje pasobra mira parti di dje den Raad ku nan a duna nos algun paginas di dje kopiá. Ke ta esera? Reorganisá e tereno? T'esei ta e kos. E parti ku nos a haña tabata trata solamente kayanan, un inventarisashon di tur kayanan ku tin na Boneiru, status ku nan ta den, anto ki dia nan ta nan ta nan ta riba lista pa wòrdu drechá, kuantu ta dura, ki periodo i kuantu. Así ta wegen. Pero e verbeter plan ta esera henter e departamento. P'esei, p'esei mi ta bisa bo e loke ku nos a haña ta. E parcialmente e parti di wegennan e ora cu nos a trata asunto di di infrastructura cu rotonde den raad. Dus nos a haña un parti di e verbeterplan. E verbeterplan mes ami no a mira ni ni den concepto ainda dus mi ta imagina mi cu sea e no ta cla of e ta cla pero e no a yega cerca nos. Tambe ta cos cu no tin bay puntra pa wak si e ta cla ta unda e ta. Anto si e no ta cla pa nan wak cu nan por. Speed up kuné pa e keda kla. Paso mientras nos no tin e bèrdat, e sènnan ei ta di bèrdat tampoko no ta wòrdu vrijgelaten. Pero mi ta spera, Nochi, di kurason mi ta bolbe ripití ku nos no ta yega asina leu ku Hulanda tin ku tuma RNO. Paso e intenshon ta ku juist nos mester buska un manera di tuma lokenan ku Hulanda tin bèk for di Hulanda pa nos mes por kuminsá atendé nos propio kosnan tiki tiki tiki. Awor no por ta asina ei ku nos ta sigui duna onderdelennan di nos di nos propio gobernashon aki nan di tareanan ku nos tin bèk na Hulanda pasobra tur hende sa ora di tuma ta tuma een twee drie pero ora di duna bèk e no ta bai mesun fásil anto ta ta kon nos por ta hinka nos mes den e huki ei di un departamento asina Clave asina importante pa henter e desaroyo di Boneiru kinanan ku nos ta bai laga kai bou di Hulanda. Pero tin e ta bisa mi riba e tema ei, nos no mester lubida ku e struktura ku nos ta den ta un struktura desentral. Ke men eigenlijk tur tarea ta di gobièrnu sentral, lesa Den Haag, anto e ta delegá pa munisipionan loke nan por i si na un momento dado e ta konsiderá pa negligensia whatever nan no por, e ta tuma bèk. Eigenlijk modelo Stasia, ma esei tambe a tene na komunidat, Stasia light. Laga nos no verwacht niun soort di Stasia, ni light, ni high, ni ni heavy, ni No, pero e struktura ta Nos bisi. tin ku ègt pidi pa nos no haña nos ku niun struktura, niun forma di Stasia. No. Ta berdad nochi, si e taak wordo verwaarloosd, en berdad semper van hogerhand tin e e posibilidad pa nan tum'é fo'i bo. Sí. Pero esei nunca no por ta nos meta pakico nos ta sinta aki nanan. E meta pa nos aki nanan semper mester ta pa juist wak pa e tarea cana mas miho posibel, semper y cuando pa nos por tene e tarea cerca nos. Anto juist busca un manera di fix. Otro kosnan ku mester fix pa wak ku nos por tuma tareanan ku entretanto nan a tuma over fo'i nos pa nos por tuma nan tiki tiki bek. Pasobra si oit un aña un dia nan aña 3000 òf nan aña 4000 Boneiru ke ta independiente nos tin ku tuma e tareanan ei bek serka nos pa nos por ehersé e tareanan, ehekutá nan, mustra ku nos. por hasi nan, te pa nos por hasi apelashon di shonnan, nos mes por hasi tur nos kosnan, awor sí nos por bai riba nos mes. Sí, mientras nos no por hasi esei, nos no por ni papia di ni sikiera hala schuif un tiki, siendo ku nos ta mustrando kada biaha awor aki ku nos mes aparentemente n ta bai manera ke mester bai. Kaminda bo ta sinta e ta gezaghebber. Nos papia di infrastruktura. Gezaghebber papia simplemente di su ròl komo enkargado, responsabel pa handhaven en toezicht, ku tambe tin un un kaos pa loke ta trata shushi, outovrakken riba riba nos kareteranan. Dus loke mi ke mi ke splika ta bo por kue kada un, un ta idea pa bai krak pa tur kos pero kada un kos bo mishi kuné bo ta mira ku falta un kos. Anto mi pregunta ta bosnan den Eilandstraat kon leu bosan forsa ta pa bisa tene tin un kuadro aki bo a nombra un bestuurscollege tene bestuurscollege si bo no ta funshoná na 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 nivel ku nos mester bo ta strobando kos. Bon, nochi wak. Manera ami a komprondé paso e asuntu di toezicht en handhaving ei bo mes sa mi tambe yegi manda un karta ku pregunta over di dje. Loke mi ta komprondé di diputadonan ta ku den e aparato nos ta falta hendenan kapasitá sufisiente ku sufisientemente konosementu pa por trèk Tur e lokenan ku mester wòrdu di trèk ei òf pusha e tareanan ku mester pusha. Mi no ta bisando ku nos no tin niun, pero aparentemente no tin sufisiente aanwezig dentro di e aparato per afdeling manera ku Per direktorado. Per direktorado ku por pone e kosnan kana manera ku nan mester kana. Anto einanan tur biaha ami ta puntra diputado dikon vanuit BC no ta bin mas preshon riba e direktorado Pa e por funshoná mas mihó, mi ta haña bèk e ora ei atrobe. Sí, pero ora nos mester bai kuminsá ku wèrving. Mester wak asuntu di hende. Anto ora mi ta, pa ami ora ta input, mi, mi ta, mi ta keda boka yei djente un ka, un momento asina pasobra mi ta puntra mi mes, si ta wèrving ta e problema, kuminsá wèrf e ora. Saka vakatura òf si, si ta dos hende bo tin, anto bo mester di sinku pa hasi e trabou manera e mester ta, bo mester buska e otro tresnan ku bo no tin, tòg? Ma kada biaha ku bo presentá un solushon òf un posibel opshon, tin un pero tal i tal i tal i tal ta bin su tras. Dus un dado momentu ami ta puntra mi mes si nos no mester di un evaluashon di henter e struktura di di gobièrnu, di gobernashon, di direktorado ku tur aki, pa wak si tin un otro un forma ku nos por handle it. Anto por ta asta Lo mester habri vakaturanan na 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 bòshi, na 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 mil ku ta sinku shende nos tin ku tuma, ta di tuma sinku shende numa se kos ta traha. Anto si e ko'i tampoko no ta e e bedoeling, si ta outomatisá nos tin ku bai outomatisá e sistema pa e konan funshoná un tiki mas mihó, lo tin ku bai outomatis'é. Pero mester tuma desishon. Anto esei mi ta kere einan serka nos kolegio ehekutivo tin un problema einan pa e parti di. Tuma desishonnan ku laga nos yama nan ménos popular, pero ku si bo tuma nan, e resultado despues sí ta na benefisio di henter e pueblo di Boneiru. Dus ami ta kere e daadkracht voegen bij het woord n'e momentonan aki den Kolegio Ehekutivo, segun ami einanan nos tin un kinkende kabel. Na úniko otro área ta área di kompanianan di gobièrnu. A bisa masha bunita. Ta bai eliminá BAM pasobra e ta funtená, e ta funshoná manera mester funshoná. Pero entretantu BAM t'ei, entretantu Bonlab a kana ku un direktor sintá na kas kobra un aña mei plaka. Telbo ta un desaster pa loke ta trata su servisio, plus e ta karu. Web ta bai subi sèn yüli òf el a subi e kaba. El a subi e kaba, si. Ya, yanüari ta bolbe subié ku sinkuenta por shento. TCB por fin haña un director mi sa cu ta interino pasobra ta enan tambe tin confusion Selibon nan di ta sex club pa esha dia bia ta yen problema dus mi mi punto basico na bo ta con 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 nos ta sigui den e direccion pasobra wak Boneiru ta bira mas chiki Boneiru ta birando mas grandi na poblacion e ta bira mas complica etcetera etcetera e ta manera ta bay den un direccion di collapse. Awel, nochi mi tin ku bisa ku mesun kos ku bo ta mira e toestand ei mi tambe ta mir'é, anto mi ta mak mi mes hopi zòrgen, mi ta hopi preokupá pa e situashon. Ami ta kere personalmente. Ta falta di mas hende ku konosementu ku por yuda den e parti di BC pa e kos sigui drai dren dor bai den e e lagennan mas abou. Pero ku e área di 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 kompania gobierno un lanta un afdeling via CRM link ku tin ku handle e koi? Klopt, pero atrobe mi ta bolbe bisa. Si e kos ei no ta, ami foi komienso ami no tabata masha pro e asuntu di CRM link aki. Ok. Pero una bes ke t'ei mester kana kuné. Una bes ke t'ei mester kana kuné, echo ta ku nan tabata supose di a doek op BHM si mi no ta ekiboká per eind vorig jaar, pero a nos ta yegando e di dos aña ainda e no a wòrdu opgedoekt i ainda tin shen mil kos pending den e área einanan ku mi no ta mira e wòrdu opgedoekt tampoko un dos tres de komende maanden. Echo ta ku mester bin he atrobe nos ta yega na e punto di hende pa tuma desishonnan ménos popular pa kosnan por tuma lugá. I loke ku bo ta bisa ei ta ta hopi tristu ku tin ku menshoná kada un di e kompanianan ei ku un issue òf mas issues. Pero kada un tin un kos i kada un nos ta bolbe tende aña tras aña. Nos ta bolbe haña nan riba e lista. Nos no por bisa ni un ku ègt bo ta bisa ok a mira un un bon adelanto. Laga nos ban wak awor si TCB awor ke tin un direktor òf ta direktor interino laga nos ban wak si TCB por ta esun promé ku ta saka kabes riba awa ku ku profilando bon mi ta spera. Tambe ta un taki òf un un unu ku a keda kompletamente verwaarloosd einan na manera ke ta ta su so einan sin direktor ni nada einan. Anto nota bene òf. Pa colmo de los colmos ta un di nos pilanan mas importante, e parti turismo cu tin cu wordo atende nan. Dus mi ta spera cu e benoeming cu a tuma lugar ultimo ey cu nos ta bay mira un cambio den e parti en todo caso di TCB. Anto e pregunta ta keda con ta bay haci cu e sobranan pasobra ta cada un riba su mes. Ta un dolor di cabes. Ta un dolor di Ta un cabes. klein dossier. Si, anto Ami no ta mira eseinan wòrdu solushoná djawe pa mañan. Ya, ami por skibi mil karta tambe, hasi pregunta ku eseinan, ma tampoko no ta trese e solushonnan. E solushonnan mester bin di Nos ta tuma muchu hooi op nos vòrk en bes di bisa tende kuater añanan ku nos ta sinta aki, kua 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 no importá kua bestuurscollege bisa tende. Mi duna un ehèmpel. Ta infrastruktura nos ta bay kohe kab'é. Anto mi ta bisa mi tin ku neglishá otronan pero mi por bes mi por kue binti kos hasi pareu ta bai tampoco. No, nos no por hasi binti kos pareu nochi pero si nos tin mas hende kapasitá dentro den aparato i ku ta funshoná ku ke traha pasobra ban serio ke konan si nochi aki nan nos mester hende ku kurason pa Boneiru pasobra e trabou ta hopi. Nos no tin niun funshon pa bo bin sinta hasi bunita. Nos mester di hende ku uno e konosementu, e kapasidat, pero ku tambe e gana di traha. Pasobra si nan tin kapasidat i konosementu, anto nan no ta willing pa hinka schouder bou di e trabou i ranka sali pusha, tampoko nos no ta yega niun kaminda. Dus pa ami nos tin ku buska un manera di yena vakaturanan. Nos tin hopi vakatura habrí di funshonnan klave ku. Probablemente si eseinan wordo yená, nos ta kuminsá mira un un kambio tiki tiki pero sigur pa loke ta trata ehekushon di loke nan kuminsá tuma lugá. Mi ke bisa busta den e bestuursrecht, pero aki nan gezaghebber tambe bisa toevallig esun di TCB ora no ta nombrá kaba. E ta bisa un dje problemanan ku pa haña hende kualifiká ta unu, nan no ta hopi. Na Boneiru mes, ke mester buska afó. Dos, nan salariering, nan pago ta no ta atraktivo pa nan bin traha na Boneiru. Si, mi ta lag'é nan. Aña pasá, ora bo a bira independiente na sèptèmber, ta un hele gedoe ta tin den rondó di henter nos maneho finansiero ku CFT, ku begroting lat, ku mester etcetera ku a disidí haña kuatershen kuarenta mil florin, dòler perdon, serka BZK. Pa traha un kos ku yama change team. Mi resién a usa e palabra na ingles. Change team. Nos ta mei aña mas leu, CFT ta bolbe konstatá, sèn no ta wòrdu usá, i mi ta preokupá ku maneho finansiero. Ken ken ta in charge pa monitor ke change team ei ta change kos bèrdat? Ami ta kere henter e asuntu di change team no ta no ta ya no sa di existencia di change team den den raad pero change team change team don team di cambio Feliciano de cambio ok laat nos bai pa e team di cambio raad ta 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 sa di existencia di team di cambio. Team di Cambio ta traha stret ku ku finansas, pues ami ta imaginá mi pasobra nada no a bin serka nos pa nos atendé kuné di tim di kambio. Dus serka Raad en todo kaso na Konseho Insular nos no tin niks te maken ku kòntròl òf òf un ke remarke whatever di e tim di kambio aki. Mi ta mi ta riska bisa hoki ku mi ta imaginá mi ku ta e e parti di kòntròl ei lo ta Of control, ami lo no a ni yam'é control. Toezichthouder Toezicht, ei lo ta, supervision. sí, lo ta for di eh, parti di colegio ehecutivo mes, e lo mester wordu haci, anto kisas en samenwerking cu e eilandsecretaris, anto e henter e ehecucion ta den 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 samenwerking, den cooperacion cu e departamento di finanzas. Nos a haña un un director nobo na finanzas. Ku a bini ku ku hopi speed pa fix things na finanzas. Dus mi ta imagina mi ku e señora ei tambe lo tin un un vinger in de pap. En todo caso den e parti di di laga nos yama nan palabrashonnan pa ku loke nan mester wòrdu drechá i ku e team di kambio aki ta sugerí pa tuma lugá. Pero ègt toezichthouden mi ta asumí ku lo ta via di di Eilandsecretaris. òf ku eilandsecretaris paso serka nos en todo caso e no ta. Oké. No, no sabi telefon tambe si nan ku intercambiá. Bo tin hende ku tal bai? Mi tin un hende ta puntra i kon a sigui ku BHM a tuma e pasonan nesesario? Tambe mi ke puntra kiko e eilandsecretaris ta hasi awor? No ta e tareanan ei e tin pa el a laga procesonan cana, esey ta tur. E de laatste ta e ex-eilandsecretaris. Si, e ex-eilandsecretaris ta kwartiermaker di deelnemingen awor aki. En berdad e un di su tareanan ta pa sòru Guia e proceso. Si, pa e procesonan cana. Pero e pregunta prome con ta cu BHM, ya, BHM ta loke nos a caba splica awor Sí. eigenlijk Nada status quo. sosode, nada Sí. sosode. Oyente bo ta lia. Ya, bon tardi Alfred ta papia. Oyente bo ta lia. Bon tardi, aki ta papia Alfred, Daisy, Dochi, bon tardi. Bon tardi. Tardi, Alfred. Mi pregunta ta Daisy ta cu mi ta scuchando Daisy ta papia, con Daisy ta mirando henter e desaroyo di gobernacion, pero Kiko Daisy mes ta mira awor ku Daisy no ta forma parti di e koalishon kaminda ku e forsa di pueblo tabata kere den e partido MPB i e Daisy a bandoná e partido i awor tin hopi kos ku Daisy ta mira ku Daisy por a yuda e gobernashon ku e partido MPB pa realisá i awor Daisy ta den oposishon Daisy ta kere ku esei por wòrdu realisá? Danki. Alfred, bon tardi. Danki pa e preguntanan. Loke ku mi ta mirando, no ta awor mi ta mirando nan, mi ta mirando nan basta ratu kaba. Tin un diferensia ku ora mi tabata den un grupo mi mester tene kuenta ku deseo di grupo, anto awor ku mi ta mi so mi por, mi no tin niun otro hende pa mi tene kuenta kuné na modo di papia rondó di mi ku ta duna mi espasio i fleksibilidat ku mi por vosiferá mi opinion. Hopi mas rápido, hopi mos fásil i sin ku mi tin ku laga mi bisa bai pidi pèrmit pa por bisa. Disiplina di partido. Eksakto. No ta asina ku mi ta wèrk tegen gobièrnu tampoko, pasobra ora mi a bira independiente mi a bisa tambe ku mi ta karga e e programa di gobernashon ku tin pasobra mi tambe a forma parti di esnan ku a pone e programa di gobernashon riba riba papel. Pues imposibel ku mi por a yuda ku algu pa pa pone algu riba papel, anto awor aki mi ta bai en kontra di e kos ku mi mes tambe a yuda pone riba papel. Pues nunka esei no tabata mi intenshon, nunka mi no a hasié tampoko, al kontrario semper fui dia ku mi ta independiente Tur loke mi ta mira ku falta atenshon òf ku no ta kanando bon, mi ta vosiferá nan den rat, den reunionnan, mi ta pidi splikashon, mi ta mi ta pidi aklarashon i asta di di si mi papia di skirbi karta pa hasi preguntanan, pa hasi e kosnan tambe mas kla pa pueblo eifó, pasobra esei tambe mi ta haña ta algu ku mester tuma lugá. Pueblo mester sa kiko ta pasando paden, pasobra uiteindelijk ta pueblo a duna nos e mandato pa ta representa nan den e Konseho Insular. Ta p'esei ku ora mi hasiel e via karta e parti di pregunta mi ta pidi. Kontestanan oral den un otro reunion di raad. Paso si mi pidi nan schriftelijk, pueblo no ta haña sa kiko e kontestanan ta. Paso ami ta haña e kontestanan riba papel, pero si mi pidi nan kontesta oral, nan ta bin raad, nan ta duna nos e kontestanan, anto e pueblo tambe sa kiko ta pasando. Si ta na ami, Alfred, Binticuater shete mi t'ei pa yuda pa aportá na un mihó Boneiru. Niun dia so mi no a vociferá otro ku esei. T'esei ta mi intenshon i esnan ku ta rondó di mi den gobernashon i den Konseho Insular sa tambe kiko mi aporte ta pa ku esei. Otro ta si ta aseptá. E ayudo ku ami ta brinda, pasobra ku tin ku tene kuenta tambe ku no ta fásil pa aseptá e situashon manera ke ta, anto mi no ta kere Daisy so tabata MPB niun momentu so. MPB ta un partido ku ta konsistí di vários otro kandidatonan i ami semper a keda duna mi aporte manera ku mester ta den e Konseho Insular komo miembro di Konseho Insular. Danki. Dios oyente lia? Ya caba. Oye, bo ta ahí? Sí, mi ta ahí. Dal bai. Sí. Daisy, danki y un feliz siman. Daisy, no ta Daisy a core for di partido. T'e partido a a mustra Daisy cu nan, Daisy cu nan no ke Daisy mas. Ata Daisy ta akinan ta papiando por lo menos dos aña caba. Esai mi kier no, p'e pueblo aki comprende masha bon. Esai do e e partido a mustra Daisy cu nan no kere mas. Ato no ta nan ta dicidi, pero ta Daisy ta dicidi cu Daisy por. Ata Daisy akinan. Bon por bay cue. Mi ke ben bida di un hende ta soné den sistema. Un tabo ta disidí, ta Dios ta disidí. Si mi ta robes, Alfred yama mi bisa mi. Bon, danki. Kontestá mi esei. Mi ke pa bo kontestá mi. Ok. E do reakshon di Alfred. Awor ki ta hende nan spilnan di tráfiko, kosnan chikito atrobe. Nan ta shushi, nan ta bira dwars. En todo caso nan ta sirbi e meta cu nan mester haci. E spilnan grandi ora bo yega na bochtnan peligroso. Dus cada bia di nobo bo ta mira loke ta toca e pueblo di tur dia. Ta cosnan grandi e pueblo ta pidi. E ta pidi atencion pa e cosnan di tur dia, pero asina tambe ta wordo neglisha. Nochi na prome lugar ta Ibi a papia sigur toch? Ibi bon tardi danki pa e reaccion despensa ya ki mi por bisa mi ta kere Ibi tabata basta kla kaba mi no tin mester di bai elabora mas riba dje si nos ta aki nan Ibi pa wak dilanti nos ta wak dilanti ku hopi gana pa mira kosnan kambia aki na Boneiru pa un i tur over di spil nochi bo no ta bai kere mi ku awe mainta. Mi a manda un mail RNO ku Ta pidi nan. pa pidi nan pa wak spil pasobra yera mi mes a sali fei un sali fei un bocht topa mi ku un auto pasobra e spil ta kompletamente mi ni sa mi sa kiko e spil ta mustra pero no ta un auto ta tin riba e spil. Oyente bo ta nia. Nochi bon tardi, Eva Zaragoza, Daisy bon tardi. Sí. Ma yama no, mi no a trende e programa completo, pasobra mi ta tin otro kaya hasi, pero awe es un pida ku mi a tende ta net Ora ku Daisy ta ta kontestando Alfred, mi ta kere el a kontestá hopi super. Anto mi a tende Ibi tambe ku esei tambe ta bon, pero ami di siama awor aki pasobra mi a pidi Daisy un fabor promé ku nan a bai Hulanda. Esei mi ta kere ta ko di riba begroting e snoepreisje ta kuantu el a kosta pa pueblo di Boneiru sa. Anto pa un kos mas mi ta bolbe pretendé ku Daisy saka na kla pa mi. E e retonde tabata ta aprobá na e promé pintura, anto esun di dos, ken a duna òrdu pa pinta di dos, anto si a aprobá esun di dos tambe, anto kuantu sèn a sobra ora ku a trahe mas chikitu? Pasa un felis tardi. Danki. Abel, bon tardi. Danki p'e preguntanan. Laga mi wak un ratu den volgorde. Kostonan di e biahe, binnenkort mi mi a komprondé ku Grefi awe toevallig mainta mi a puntra pa e verslag. Awe mainta mi a komprondé di Grefi ku nan ta bezig ku e e reporte. Pues binnenkort nos tin Lo sali na ku kla. si e lo sali Ku na kla sèn ku tur presis. kos. Si. Esei nos ta hañ'é binnenkort pa nos mira. Anto e otro kos ta. E ta keda persistí ku e rotonde tabata traha original bon grandi, un hende duna òrdu hasié chikí, ke esei a sobra sèn, anto ke pasa ku sèn? Di loke ku ami por bisa ei berta, ami tampoko no sa ken a duna òrdu pa hasi e rotondo mas chikitu. Loke ku ami a komprondé di miembronan di RNO ta den reunion ku lo a sobra mas o ménos tres tòn. I ku e sèn ei tei tambe, dus e sèn no a disparsé, e sèn tei i ta ku e sèn ei, ku nan ta yam'é segun mi minderwerkgeld, si mi no ta ekiboká, ku e sèn ei lo bai hasi e e laga mi yama e kambio ku tin awor aki ta bai hasi, no hari shonnan, pero en todo kaso ku nos por hasi uso di e kaminda einan, pasobra nos no por keda forever tampoko. Ku loke E tin. situashon manera ke ta awor ei. Sí, pasobra e intenshon ta ku, sí, m'a komprondé, pasobra toevallig awe Sí, mi ta Michael yama Peters a puntra. splika aki, ku teken ku tur Sí, kos. m'a komprondé ku e intenshon ta ku promé ku skol habri, dus di dos siman di ougùstùs, e situashon nobo lo mester ta done einan. Dus Oké. mi ta kere nan lo mester traha bèrdat den wikènt tambe dor pa. No rotonde sí, un solushon No, ami pa. a komprondé ku ta bin un solushon einanan ku lo no ta rotonde. Juist. Lo ke nos lo warda e bingo pa seis. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi un bon tardi na bo Bon tardi bon tardi na Daisy y bo radio escuchasnan tambe. Mi ta yamando mi ke duna un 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 aporte. Enton mi ke cuminsa bisando cu den terminologia di di maneho den cursonan di management tin algo clasico cu ta fit mesora riba e situacion cu ta tumando lugar na ora aki na Boneiru. E ta e parti caminda Alice in Wonderland ta ta canando den un area y ta topa un meneer ta bezig ta zag. E meneer ta zag, e meneer ta su soda, e ta cansa, su brasa ta haci dolor, e ta zag ketu bay. Y Alice ta puntr'é, Dicon bo no ta para ketu? Pasobra mi ta ripara cu e e zag ta stompi. Bo tin cu feil'é prome cu bo por sigui zag, e ta haci bo trabao mas facil. E meneer di, No, mi tin purá, mi tin ku pone resultado, mi tin ku sigui zag. Si esei no ta no ta komprendibel ainda, mi ke mi ke splika. Anto pa mi splika esei mi tin ku bai bèk 2016. 2016 a keda presentá rapòrt Spies ku a splika ku e struktura mester wòrdu di fine tune. Tin eshosnan den e struktura ku a wòrdu implementá na 2010 ku no ta di fine tune, ku no ta funshoná. Korekto. Ta p'esei n'e momentonan aki ni ku kuantu esfuerso ku wòrdu hasi, mi ta mira esfuersonan diariamente di hendenan ku ta wòrdu hasi, bo por trese mas hende den hende di tur parti di mundu. E kanal no ta helemaal on stop. E tin, kon nos ta bisa, Blokade. e ta tapá, e tin blokade. Mi pero lastima ta ku a kita struktura estatal te riba mesa. Yu hende no ke papia mas di struktura estatal. E struktura mester wòrdu drechá, e no a wòrdu kabá, e no a wòrdu di fine tune. Esei ta e resultado ku nos ta biba awe. Ta p'esei pa e último tres añanan a sobra sèn, anto pafó den pueblo tin yen di doló. A stroba sèn pasobra ku e proseduranan no ta di fine tune. E kaminda pa bo kana, e importansianan, e enfokenan, e aksentonan no ta poné. Esei ta e problema, pero niun hende no ke papia over di struktura estatal. Nos tin ku bai bèk 2016 i adaptá i kambia, fine tune, schaaf, kaba drecha e struktura, si no Slijp e nos zaag. por keda Slijp e zaag, zaag. zaag, zaag, pero e zaag ta stompi. Ma komprendé. Danki. Hop, hop, e ta trobe, si, ta bon pa bo reakshoná riba dje. Mi, segun mi ta Jeffrey. Jeffrey Levenson, Jeff, si. bon tardi. Danki pa bo aporte. Mi ke bisa ku hustamente loke ku Jeffrey ta trese dilanti ta loke ku ami a trese dilanti den e stuk aki na Eerste Kamer. Anto e echo ku tur hende ta kore pa atendé struktura estatal pa ami juist e ta duna mi mas e ta pui mi pa juist bin kuné riba mesa bèk. Paso si nos mira bon Hulanda mes ya kaba a trese riba mesa kaba e struktura dor di a pidi Raad van Advies pa Raad van State. evalua si Raad van van State pa evalua e situashon i bin ku rekomendashonnan riba kua ya kaba gabinete a. A duna reakshon. Ta nos I riba kua ku nos último ora nos ta na Hulanda, e djabièrnè ei, fo'i Boneiru tambe tin algu a bai Hulanda riba e e reakshon ei di gabinete. Pero hustamente e asuntu di Spies ei tambe mi a trese dilanti den e e disertashon aki ku hustamente e parti di ku e struktura mester wòrdu Mirá bèk, evaluá bèk pa e parti di su kontenido, pasobra manera ke ta ei e no ta funshoná i manera ke ta ei nos lo no mira niun resultado tampoko. Ta loke. Nos ta keda zaag ke zaag Sí, nos ta keda zaag ke zaag E djentenan stompi. E djentenan stompi, e koe a bira gewoon stret kaba sin djente mes i gumi kaba, anto ke tu bai nos ta pretendé ke ta un zaag. Tarea pa bo? Pa buska un otro zaag? Mi tin problema ku buska otro zaag. No, mi ta kere ta bon tambe un bia kisas trese otro hende ku den kas di Jeffrey, mi tin problema pa e bini den programa pa nos elaborá riba esei. Paso, en bèrdat, tur hende ta sinti ku e kos no ta funshoná. No, nos mester di otro un kontenido. El a vosiferá e bon, el a bisa tin sèn ta sobra, tin yen doló i for di pueblo, ke sèn den bo saku bo por yuda e pueblo. Exacto. Ke meti un kos ku no ta klòp. Exacto. Mi ta invita Jeff pa bin cerca mi pa nos wak cu nos por busca e zaag. Pues hopi bon. Daisy, mi kier agradeci bo. Natural bo santa den reces. Bo santa bezig. Anto, natural bo tambe tin cu goza di bo vakantie. Natural mi ta kere bo ta sinta ketu, bo ta prepara pa ora bo san reanuda, bo tin mes un brio atrobe pa sigui traha. Danki ku bo ta aserka nos awe. Di nada Nochi danki pa e invitashon. Mi tin ku bisa nos tin reses bèrdat pero mi si tin hopi trabou pa hasi ainda. Pues mi lo ta ei available dus pueblo sa mi ta ei pa sirbi nan. Esei ta mi commitment ku mi a hasi ku nan dus si nan mester mi nan sa kon pa lokalisa mi. Danki. Feliz atardi. Tur kos bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.